Ngar ircuf taeq yaer de, nawr-eu gar dur tawq de. Kawr kawr lar de. Haer, aqbur teu aqbeu tiq ghaq taef jawr nga. Ler nae ya ngaeq cawq ler nga taq. Haer, mar lawr aqgar ir-aq, nawr taef jawr nga. Awr, ircuf jeq ir-aq. Nawq nae noeq nar teu aermar teu nawq-anr bae marmar dir gaq mae laq. Aerkhawf ni, ngaq gharduq nar ngaq nuima lafkhoer nae nawq-anr bae marmar dir gaq-aer le. Nawr siqnya ma laq, ngar nawq-anr gaqluf-eu myanrlar-euq. Nawr nae aermar-aer nar cawq pyeufluf maqngeur laq. Aqjeq janr nae ngaq-anr gaqlar nya. Tiqnan nawq-eu cawq siqnya ler nar, nawq-eu cawq nuima cawv gar maqnoeq nya laq. Nawr siqnya ma laq, ngaq gharduq nar cawq aryaer maqhuiq-a, nawr aryaer huiqdzaeq-a. Aer, ngar yaq-eu nyiq-anr aqjox nae ghae ghawq nya paq nga. Dov ma. Aqbur tiq-anr gar jar jar nae yabi ghae pyav-ir nga. Or, iqnan bae jeqdzanr maqjav nya, nymr khawf gawq-aer mya beu. Hello. Hello. Nawr ngar jawr tiqpov lar sher. Aqjeq lof-aq. Ngar nawq lov nya. Khoernav kar nawr lar ma de. Garkeuv nga-awq. Nawr bae ngaq-euq ceuq-eu nyiq-anr bae bi ghae pyav laer. Nawr ngaq bae bi ghae pyav laer. Pav har maqjav. Heu maqloq-a siq laq. Tov nar. Aer, gar nyiq tser muiq-a le. Aer, ngaq nae arlof janr. Ardov, aqkar nya taqsiq bae aqnyir yawqgar yawqdawq dae gha-aer laer noeqtaq le, ya mae laq? Ardov khawf sheuqghae laer noeqtaq ma. Aqnyir hawr nar bae tiqhaeq ir-a de, aqkar nmr lar ma. Ngeur ma. Nawr ngar bae jeq lof-aer. Nawr dawq nar keuvni lof-aer yawf ngaeq kawr mir-aq. Maqmeur paq. Ngar yaqhaq bawdzeur-euq beu. Ar, yaqhaq bawdzeur-euq laer. Jeq maqngeur, aqnymr nawq yaqhaq maqnar maqjawr-aq, yaqhaq maqbaw ghardur taq nar. Teulof dzeur maqmuiq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar nuima maeq-a tsawrhaq maqngeur. Ngar aqyawf maeqshi jawr ngae aqyawf bae gaq-euq lof-aer, aqyawf ngaq maeqshi maqjawr ngae khawf ngar aqyawf bae gaq-ir. Ngaq nuigaq ha maqpar ir. Awqlar awqlar, nar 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 aqyawf nawr taq bawdzeur maqngeur-a. Haer aqnyir. Tiqjeq maqngeur, ardov nae ngaeq-eu aqnyir gaqjir ma. Ardov aqnyir tiq ghaq taef-aer gaq lof-aer, aqnyir khawf ardov tiq ghaq taef-aer gaq ma. Aqlaeq ngaq nae aer khoer pyeufler mae laq? Aqyawf yanya lavpyav laer khoer maqawq nga maqawq. Tov nar ngaq nae nawq-anr gaq ja ja khoer yawf ngae yasmr mae laq nga. Iqdzeur-euq maqyur khof nya de. Ngar nawq bae gar mr naeq dzeur-eu beu.